Nembang na may katayani kakalsa. Iti kayo ito na santo na may isa tayo mangkat kaduwa ti panagyaman. Ni Cecilia, Chan Choco and family. Ni Mr. and Mrs. Godofredo Daos Jr. Ni Mr. and Mrs. Godofredo Sr. Ni Maria Teresa Compañero. Ni Mrs. Rolly Aida and Aida Lian. And Barona family. Kastanan ka kakaragan ti kararawan ni Pacifica Lagan. Tumakdir ka. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo adda kumakada kayo. Adda tayo di may kadwa nagsapa, ti panagsakripisyo, panagururay, ti panagpasambay, ti naindaklan, nga piyesta tayo, ti panakipasnay, ti mangisalakan. Nga iso, inted na ti bagina, tapno maitangok tayo at tao na. Itinadalos a puso, agragrag po tayo, agragsak tayo, ti panangururay tayo. Dalusan tayo, dagiti babak, dagiti pagkapsutan ditong galmay sa tayo, ket agtalit tayo, ti grasya ken bendisyon na. Pagbabawyan tayo nga ron, dagiti basbasol tayo, tapno maikari tayo, ang makiranod, kadagiti nasantuan a misteryo. Iti si bababawi anakan ko na tayo, at konpesara, iti Diyos sa man nakabalin amin, kasya nakabasula, iti panunot sa o aramid ken liway ko, basol ko, basol ko, basol ko unay, iso at pagpakaasat, kaasyan na tayo kumati man nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon.
O Diyos, pinaraswam ket sinubbot mo ti tao. Kinayat mo ati anak mo mangala iti bagina iti tiyan ni Virgen Maria. Denggem kad dagiti dawdawat mi. Ket ti anak mo nagpakumbaba anak iranod iti kinatao mi. Iranod na kam kumamet iti kinadiyos na. Gapo ken Apo mi Jesucristo nga anak mo ket Dios. Iso makipagbiag ken makipagarikan ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Dahito ay may basa na araw iti libro ni Genesis. Inayapan ni ako tagiti anak na ket kinunana. Likmutet da ket ibaga, ti mapasamak to kada kayo iti masakbayan. Ari bungbungan da kayo nga anak ni Jacob. Dengken yun itatangyo nga Israel, Huroda. Dayawen da kanto dagiti kakabsat mo. Bekkelen dagiti kabusor mo. Agrupbabtuken ka dagiti kakabsat mo. Leon ti kayarikan ni Huda. Patayen na ti tukman na, sagsubli ti paglimlimengan na. Kasla leon nga gunat sa agidta. Awan makaituled amang singa ken Juan. Ikutan ni Huda ti setro. Agnanayon nga turay dagiti kapututan na. Yadto dagiti nasyon dagiti sagot a pagbayad da ken Juana. Ket agtamed da amang ipakita iti panagtulnog da. Ti saw ti Apo. Agarit kuma ti kinalinteg bayat ti panagbiag na. Ket agpaot kuma ti rangay nga awan inggana. Agarit kuma ti kinalinteg bayat ti panagbiag na. Ket agpaot kuma ti rangay nga awan inggana. O Diyos, isurum ti ari ang mangukom nga awan idumduman na. Ipaayon mo kadi ti kinalinteg mo ken Juana. Tapno iturayan na asidilinteg dagiti tattao. Ket ikalintegan na dagiti maidadanes. Agarit kuma ti kinalinteg bayat ti panagbiag na. Ket agpaot kuma ti rangay nga awan inggana. Adda kumarang ay daga dagiti nasyon kalinteg da kuma. Ikalintegan kuma at ti ari dagiti napanglaw. Dagiti marigbigat tulungan na. Dagiti mangirurumen parmikhen na. Agarit kuma ti kinalinteg bayat ti panagbiag na. Ket agpaot kuma ti rangay nga awan inggana. Agari kuma ti kinalinteg bayan ti panagbiag na. Ket agpaot kuma ti rangay aginggang agidem ti bulan. Agturay itong manipod iti maysa abaybay aginggay iti sabal. Manipod karayan Euphrates aginggay itong ti daga. Agarit kuma ti kinalinteg bayat ti panagbiag na. Ket agpaot kuma ti rangay nga awan inggana. Pulos adinto kuma malipatan tinagan na. Agpaot kuma akas iti init iti panagdintin na magna. Agdaydayo kuma dagiti amin a nasyon ken Juana. Dawaten na kuma bendisyonan ti Dios ida akas iti panangkabendisyon ti Apo. Agarit kuma ti kinalinteg bayat ti panagbiag na. Ket agpaot kuma ti rangay nga awan inggana. Ti Apo at ako mga kadatayo.
Ipan na kay waragawag tinasanton nga ebanghelyo kasi surat ni San Mateo. Daytoy tinakailanadan ti kapututan ni Jesucristo, anagtaod iti kapututan ni David, anagtaod iti kapututan ni Abraham. Dagiti kapututan manipod ken ni Abraham agingga ken ni Ari David. Abraham, Isaac, Jacob, Huda ken kakabsat na. Sumaruno da Fares ken Sara nga anak ni Tamar, Esrom, Aram, Aminadab, Naason, Salmon, Boaz nga anak ni Rahab, Obed nga anak ni Ruth ken Jesse ken Ari David. Dagiti kapututan manipod ken David agingga idi napagtanaw dagiti Israelita akas banod ken naipanda ijay Babilonia. David, Solomon nga anak ti asawa ni Urias, Roboam, Abiyas, Asa, Hosapat, Huram, Osayas, Huwatam, Akas, Ezekias, Manases, Amon, Hoseas, ken ni Jeconias agraman dagiti kakabsat na. Dagiti kapututan kalpasan ti pannakaipan dagiti Israelita ijay Babilonia agingga ti pannakayanak ni Jesus. Jeconias, Salatiel, Zorobabel, Abiyod, Eliakim, Asor, Sadok, Akim, Eliod, Eliasar, Matan, Jacob, Jose nga asawa ni Maria nga ina ni Jesus ang maawagan iti Kristo. Ngarod, adda sangapulo ket upat a kapututan manipod ken Abraham agingga ken David. Sangapulo ket upat met a kapututan manipod ken David. Agingga ti pannakaipan dagiti Israelita ijay Babilonia. Adda met sangapulo ket upat a kapututan manipod pannakaipanda ijay Babilonia. Agingga ti pannakayanak ni Kristo. Ti ebanghelyo ti Apo. Dali Father Leonardo Mercado may isa nga isbili nga padi at sinurat na nga libro ibagbaga na ti ethnic culture tayo, ti Pilipino, ti environmental ethics, ti relasyon tayo, iti aglawlaw, ken relasyon tayo, iti tunggal maysa, kaadda inawagan na iti sakop. Ti sakop ko na, haanlaan na, yubilong, sakop na ka, uri Ilocano ka, sakop na ka, kunana. Kalakuma ti kapututan ti abaya, sakop na ka, ti kapututan ti abaya, pamilya na ka. Ngamaan laan na iti kapututan no di may sa barangay sakop na ka di may sa barangay. Uri di trabaho tayo kunana agbalin na kaslama extended family. Sakop na kayo dagiti agong opisina, sakop na kayo pamilya na kayo dagiti frontliners. Kala kadyo ko maagbalin nga sakop, agbalin nga kaslama may sa pamilya. Kedua ti indication na ito no maditi aramidam, mairaman di buo nga klan mo, sakop mo. No mayak mo ti aramidam, mairaman mo di buo nga kapututan. Kakasdi tayo. Daytoy genealogy ko na tayo, kapututan ni Apo Jesus, interest tayo agingga na kini Abraham, dagiti ar-ari. Apay ka nakapatpatag kanya da daytoy. Ngamin, haang ka nga mabalin kanyada, ti kultura da, haang ka mabalin nga makapag-ari, no, haang ka nga maibilang ka dagiti royal blood. Kaya nga sa uwan dagiti ar-ari. Masapol nga, daari a kapututam tapno maawagang ka nga ari. Kasjay kanyada. Iso kasdimot kanya tayo. Datayo man datang Ilocano. Ita West, Amerika katapa. Awan bidbidyan, awan tikin na bagyan. Datayo ka nagpigsa tikin na bagyan. Nung nasayaan ka, awan musikat ka, apo kabagyam, agraman aso tik aruba.
Nga matagaubog kala ang mga kurkursing, nga nakaangrag tibuok na, nga awang makatagal na nga mangarot laang, nga nakadikdik kita timot, pa niya na ganun toothpaste may hindi ka asin tinda po, ay nyo napadasan din ito. Mayat tinda po, sumilap ng ibon nyo. Ay sinungarot ti mayat aking kabagyan king ka. Tagaubog ka lang ng mga matis, mga mangarot, nag-aangrag ti tagaubog ko nanda. Apo di nagpadi ang imado ti kabagyan. Amin nga nagitay, ala ako, kabagyan ta father, anak siya kata, kas ano? Tiyak malipatan na talaga din na ordena ng kabagyan ta father, kas ano? Agkumari da ipagpukin ni inang mo. Yan pati ko nagkisot na kumari ni ipagpukin ni inang nakakabagyan ano? Kasi makita ang sumikat ka ako kas lagay tay humay da amin. Ag mayor ka kita ang kabagyan da amin. Ngam hindi ka kaasig ang agpuputil ng agbasbasa ka dapat tok-tokraan na ka. Filipino culture. At takas dyan na. Ngam napataglang ta ati pa ng trace tayo, iti kapuunan. Diyan kamukan niya, nagbalin na ti Haramilya ken Rapisura, Abaya ken Baldes da jilaangan ti nagpatinggaan ti pa ng trace ko. Baldes ni inang ko, Abaya ni amang ko, Haramilya, Rapisura mo, awanan, diyak na trisen ta, awanan, nasapad ang mga pimusay nga nangibagbag ako ma. Nagday di adda, masakol nga matris mo ti kabagyan. Kastoy mo kini Apo Jesus. Kano kitaan tayo dito kapututan ni Apo Jesus, dito kapuunan na. Uray no arami. At sabi na nisabit mo na babae. Kadagiti babae dito, ang mga daytay na mga kadagalusan. Uriya, ay ni dagiti babae nga dasara. Gaputan na pipintas na ako. Sino daytoy may sana ari ti man nati bubak ni David. Gaputa kursunada na ni asawa ni Urias. Gaputa kursunada na di asawa ni soldado na ingkay makigubat sikat ti akin sango kunana. Impasango na tayo, ati binabae ng dato'y kursunada na naroon. Kano kita ang dagiti babae na nakasurat dito ayan ti kapututan niya Apo Jesus. Apay na pinili na may lagang madagitay mahamang nga dagitay maiday-dayaw. Hamang nga dagitay nataknan ko maitigimong. Dagitay ko diyan mo na ito ipanag-short-short pang nga dagitay ka dito naka-ul-ul. Una pa nagbago na kumay sa lang ang panait, dibitin na, di na palaki inikkat. Sangsangadangan ti bato na, Diyos ko, bakit ang kanda bato, sangsangadangan pa ila. Kumaano, nalimis mo, kurkurat mo tayo. Talaga si kumadagiti nga baba, apay pa ilaan. Ngamin, imbaga na dito, nga ti humanity, tilubong tayo matattao, at dalang tati kinakapsot. Uray pa ilo, awan ti perfect na kapututan, awan ti perfect na kapuunan. Hakayan na nga sa uwan, at dalat na nakapsot na igamor iti kinakapsot tayo, iti kapututan tayo, iti pakaistoryaan tayo na igamor iti kinakapsot ti tao. Ngam dita nga na igamor man iti grasya ni Apo Diyos nga aggabgabor uray pa'y nakapsot na iti tao. Uray pa'y kuna tayo nga na perfect iti kapututan tayo, ngam pagbalinan ti grasya ni Apo Diyos na nalintag. Kunada nga ron ka God writes, God makes a straight line in crooked ways. Kung na din siya niya. Ang niya ganan, mangaramid ka ni Apo Diyos ti straight line nga, dahil tayo nagkurba-kurba. Kas diyay magtibiyang tayo. Kanugit kitaan tayo kakapsat. Awan ti perfect ang pututan, but by the grace of God, amaban tayo ti personal. Awan ti perfect na tao ka na tayo. Nga mabalin tayo nga agbyag analintag babagang ti grasya ni Apo Diyos. At daman pagkamanyan, at daman pagkapsutan, ng babaan ti grasya ni Apo Diyos, mabalin tayo ti agbyag analintag. Although maitublag tayo man, maikimsong tayo man, kuna tayo, ngam at dalat na ti sakramento, ngamang palpalintag iti tao. Kaya ito nga rin simbaan tayo nga kuna tayo, composed of saints and sinners. Nga nagduma, mabalin na agdibiyag tayo ti lubong ti kinasanto, magnag tayo tumanan ng babaan ti sakramento na santo na misa, konpesar, dagito'y nga aramidan tayo, magbalin tayo nga nalintag.
Tatapay nga ito may ikadwa, tayo dawat nga rin ti simbaan tayo, nga ilagit tayo, dahil di siyam nga taon nga rinamrambakan tayo para iti Jubilee 2021, iso na ito, 500 years. Kinita tayo ni Kalman, 500 years, kas ano ka, unang ti pamati tayo. Kas ano integral, kas ano ti pan nakaigamar, iti pamati, iti wagas, ti panagbiyak. Nga dahil ka di pamatin ka di kamaririn nada, iti wagas ti panagbiyak mo, wano pamati laang no at simbaan, pamati laang no aginaldo mases, wano si mana. Kas ano ka integral, kas ano ti panakaramid na nga, no ti purpose mo nga umay agserbi, dagiti mapalpalakpakan, anak ti magirecord ka, ti palpalakpakan at magmalam. Imay ka nagserbi kang di pampanunood, kas ano na kami, alam, appreciate amin na trabaho, urehaan nga nadlaw, kinadlaw. Appreciate na po Diyos na ita. Nanuti pa ila, panunod mo ka, Father, di na kami magpinalakpakan. Diyos ko kadata-kagdal ka yung maimang data na siglat yung amin, nagpalpalakpakan at balo awan sa baling inubra ko na di ang palpalakpak. Narabaw pa ila, nung nagtrabaho ka nga sililimad, itinagan ni Apo Isus, medyo mangrugrugin. Kas ano man ti integral faith ko na tayo, ijay sisam, ijay gimong mo, ijay pamilya, maririn nada ang katao na ka ni Apo Diyos, at daman pagkapso, tamangan, baw-baw yung babaan, tinasaya nga nalintik mo panagbiyan. Ka 500 years na di pamati tayo, maababak pa ilaan, aglam-lamang pa ilaan, di pa di makal. Kasla ubing nga mabubutan dahil di pa nang describe ko dito 2013 dito. Anya di pamati kada tayo. Kas may isa nga ubing apaya naglaka maanlilaw. Di ubing ka ni kam lati chocolate ka ne la sto nang kasumurutan ko na ako pinasoksokan ng dagiinan ko kunak na 50 piso nga dati dakkel. Upat kami nga ubing nga kakapsat do nga ating ko mapangkam di sinait mapanda di sinait ang dakay dito kung rinakap ko di adigi ang sangsangit at pinasuksukan ng tipiso na yatak man kasi mo di ubing ka naman naglakam ang maalilaw kung nagduma ori di pamati tayo kas na ubing na naglakam maalilaw may kagwahan na mailaban di right na umayag mo talaga no may sa doon no nagtalo dato yun talaga nga awang ka patay pa lang nga iko doon ka kabudwang gado ka nga arpe yung Ilocano kaya bagang nataglo lang ka na papispisa mo malimag gabilang ka no kumano ilaban na yung ubing kasi na kumama dyan pamati tayo ala isunan kasi na kitaan ka iso di kabagkitaan uyawan talaan anyamat di mong kunayo mo Ave Maria nga Diyos ayaleta aywan nagbutangan apayahan na ngamin amo tinagyan dahil ko pamati mga kay Diyos dyan kasi nung agbalik na pag ni Kristo kita itakiyon to na ayun niya awang namin nagyan maikadwa di 2014 anya titawan na yari ng bakang tayo tawan na gitilay ko da kayo nga laygo da kami nga na-ordenan clerical state ko na dalagyan niya clerico kaamin na na-ordenan na Kristiyano Katoliko, maawagan itilay ko. Tiklere ko kunada, amin na ordained minister in Christian faith kunana day jay. Miso nga no, hang kayo na ordenan na padi mo di kung no obispo, hamoy ikandilo ka mo clergy. Tamadi. Naang na day jay. Kabil-kabil mo nakapilot kay ti clergy ta sinuratan yung mutir tatlo palsutin na kay dita border. Makapauyag. Laygo, apay nga ti laygo? Na-empower na ti laygo, da kayo nga laygo. Napabilang kayo iti simbaan, da kayo nga babakit kinlalakay tatama, naabutan nyo, dagiti panawon nga, ti pati, iso na amin ti ag-decide. Ni pati laang, haan nga mabali ti decision na, oray ni Mayor, abakan na, asyay. Nga di pati laang, idi, awang may karbangan tayo nga magiggan, ti bagi ni Kristo, pati laang. Amin agbasa kada agkanta, may sa ni ako pati.
Bagi na amin, agraman agbilang ti kwarta, ako taktama, dagiti para bilang mo, nagaduutan mo ako na negative man na. Nadangarot ka ti December ka no, ado kwarta tao, sumagdua-dua ako no tao akpay, na December ka o. Ada di Facebook na dyan, dua-dua ako no tao akpay, apay na unata ka December, ado kwarta tao, dua-dua ako no tao akpay, unuhaan. Kada jay tatang na empower ti laygo, na ikam kayo ti akam. Anya daytoy, iso na gitoy. Adan ako light. Adan tumulungan na agpakumunyo. Tumulungan na adan ministry na nagisimbaan. Adan agchoir. Ki di akin ako padi amin na. Ando na babes ka. Gila sa Kristan ti makaawat. Et ko may espiritu to. Anam mauawatan matay kumaman ni ako mo, tataman pampo na kao. Ore awan matay, hama na saya at tibingay. Di hanga mauawatan, isungar nga may vernacular, tapos dakay na laygo mapabilan at dan ministryo, anya dagiti ministryo, ada tumulungan. Mangsip pati altar, ada music ministry, ada kayo magbasa, hindi ako ti lektor ako, may saludo walaan, di sa kristal, nagbalin na lektor, isuna lang tanti para basbasa, tatan na ikanan di bundaway. Bimilag amin na decision ti simbahan, at dan participation ti laygo. Ti karon na mo dagiti dadto mga laygon, ako, gaputan nakapagturayon, isuna mo din ti simbahan, haan aman. Mistake mo dyan, naday ka pumunta si katinagturayo, kas lamo siksikamot ti buo nga parokyahan, isugarod nga collective ideas, collective concern, isugarod nga makita amin nga concern tayo, napabilog ti laygo. Apaya na-emphasize pa ti four months of the Eucharist, kung nananay niya, agda ni Apo Jesus, iji bread and wine, di komunyonan tayo, agda ni Apo Jesus, ito'y Biblia, di sa una, agda ni Apo Jesus, kin ni Apo Pati, tanaordenan, ito'y misa, agda ni Apo Jesus, kada kayo at tao. Isungahan nga mo na nga, nangangato ni Apo Pati, isuna na ang kada ginahaan, one ministry minay dyan, naordenan kami, isong trabaho mi, nga bigbigan nyo ati, agda ni Apo Jesus, iti tunggal may sa dahi bagina, isugurog nga napabilag, tilaygo. Isugar nga na ikang kayo ti akam nga agserbi ni simbahan, nahaan na ti simbahan laang, anya na ni Apo Pari, haanan. At dan karbangan tayo, makipagtagipwa kayon. Nga, nagmadidirin na, itinaninsan ko na nga doon, ang nagmayang mo di piyas tayo, Father. Tagaan mo ka. Piyas tami, di yun na arami. Nukas di pa lagi panunod tayo ng piyesta da ko dahil na aramin. Narabaw pa'y nga pa nakaigamar di pamati. Piyesta tayo aamin nga mapasamag kita. Masapol ang ampong, masapol nga makipartisipar ka. Bagina kay Lord ni Kristo na kay amin. Hami nga piyesta kadaman ng janin, kadalisil, kadamamina. Piyesta tayo nga, pumanaw kami ko, napiti ko na yun, ag-agdo at balikam na duduogan dito'y. Iso nga niya ginaamin, piyesta tayo amin, dahil misa tayo amin, ang bunga misa. Iso garod ka na pabilag kayo at na partisipasyon nyo. Nung natangtangan doon na simbahan ng alam, mayang tungatan malupas, awang pa'y bibiyang mo, di ka pa'y timulong, ay Diyos ko pagkawanan. Anya nga klase ti pamati dayta, anya nga klase ti panakaigamor ti pamati dayta. Uray mata no into no rinibribo nga tawon to dayta nga pamati no dayi attitude ka kasya pala hindi mo mabigdib di kinasimbaan mo. The church building la dayta ako dayta patpatak diri nyo building la the church, we the people of God that ayo matattao na po Dios. Iso masika nabunyagan ka pasit na katisimbahan kay Our Lady of Guadalupe. Gaputi geographical setting na nasika na ikamang ka ito'y sakupan na ito'y nasimbahan. Kada mission mo, hanga na ito'y kasla ko makurkuran naman, no? Nga na ito'y, nay, kurr, kung na mo kainmay kay amin ang ako. O idalaak man niya, abay, tatanggo ka na handang inmay na kapan, akong walo katuon mo, di styrofoam mo.
Inlakam mo mata pamigan pangaldaw kin pangrabihi mo, mabangles ko ma. Kadi ka pa inyan tulong mo, wala lang. Wala. Anya mo tinai-contribute mo, uray oras mo, uray umay lagdalos, uray tumulong lang naman, uray para merinda dagitay agdalos, hanggang makanday ta. Ngum wala lang haan, adayo pa'y akakamsa. Datayo ti simbaan sika. Ni may kamantat tao na dumdum nagkapasad na ka ti simbaan. Agda misyon mo, bagina ka ni Kristo ti parokya ti Sibilya. Bigbigam day jay. Ngani Apo Diyos at takin ka, no makimisa ka. Ala, barbari ano, takat niya ni Apo Diyos. At dati nasanton na sa una, bagikindara na sika. Isugarod nga iyawid mo, papigsaon man ang dayta nga Kristo nga agdaking ka. Isungad na kayo nga laygo, haan nyo nga tagibasitan ti agam niyo, dakdakkel ang anday niyo, marami niyo. Anya di misyon mo, umuna, iwaragawag mo ni Kristo, iti panunod sa ukin aramid mo. No pa nagkararag, dahil amarin na nga nagkararag ka man. Uri ka dyan pa nang idaulo, ijay mo. Apo, may kan, tamangan tayo. Lao mo na kayong tanda, pero buraan niya kumari. Ay, hangkang naman, rugin na hangkang na, sika mang luwalaw. Pakawa na. Mabalin niya mga luluwan. Apa yung masabi? Alam mo yung dan tumating kararagan na kayo. Ay, hangkang naman rugay. Alas 13, munggo na yun, mabisin, agulos na kayo kuman. Damay, akam tayo, apa ita magikararan, dumawat ti bendisyon, ang yaman, dawatin na di mabendisyon na rin, nalpas. Dahil ako nagado magamin, kas lang kumada kay clericalism po na nalaya, pinapadi amin, padi amin, haan, adda akam nyo, adda misyon nyo. Kas ano di ba naliwaragawag, iti sao, mga agawin ka madamdama. Nakaguyod ka kin Kristo ti bigsa nga mangiwaragawag kin ni kapsat mo. Agawin ka madamdama. Adda nakakonflict mo, adda mo nga kaalaan mo, anyaman nga rasuntay ta. Mabalin mo nga kabailang nga pahawanan itinagan ni Kristo kapot at bigsa ni Kristo di tapuso. Laygo ka, anya di may tulong mo kin ni kapsat mo, handa ka di simbaan, iji ka arubang. Kabailang nga amisan na kung may kamuntan, dandani ka pumusayan. Datapay la agoy uyag ti ubram, datala agor orok ti ubram. Anyamat ti may kwang tata, may yanak man niya, rambakan tayo man di pan nakayanak nan. Adda ba nagbaliw di tapuso, hanggang agin ko na ano, di nakita ka nagbaliw, na di nakanto pala-pala. Dahil adda kami yung Apo, uray sa diplomat ayan nyo. Adda kami yung alay ko, nabigsa ti bilag, tilagay isang nga nga pinabilag na dahito ini. Kitaan nyo na po Santa Maria Garod. Tao inusar ti Diyos, tapno maiwaragawag ti anak. Kastamot o saran na kayo mo na maiwaragawag ti nakan na. Isang ano, anyaman ti misyon na naititin ka, o rin ang barangay official ka. Mabalin mo man ti may, hindi pa nang ipakita, di pa nagserbim ka at ni Apo Jesus. Nanang ka, di pa nagserbim at ni Apo Jesus. Tatang ka, at ka man ti opisina, di pa nagserbim at ni Apo Jesus. Uri ka di talon, babalong mo ti agkantantan dyan, idaydayo mo ni Apo Jesus. Ngam na tinakaw mo, di danom di kaarupang, uri kantantaan ni Apo Jesus, insawang mo ta na pandilig, talon mo, ay kaswite, kaan nga ni Apo Jesus, daydayan, ni Kisos, at tatakaw ti danom. Uri ka di nga banat, marinada. Dahil yan ibiyag tayo kakapsat, iso nga kayo nga napabilag, uray man nakapsot tayo, kas na dito genealogy dito ikapututan ni Apo Jesus, at dadagiti nakapsot, ngam, aramidin na tayo ni Apo Diyos na nalintad. Mabalin tayo ikarkarigatan ti agbiag na nalintad. Ala amirisan tayo, agawit tayo madamdama. La, ikarkarigatan tayo, kompleton dito eh. Kahabang ko mga umasidag, dahil nga rambakan tayo nga panakayanak. Sumanto tayo ang sumanto. Uray pa nakapsot tayo, ikarkarigatan tayo ang agbalbaliw mo dahil puso. Ngam habang mas asidad ka, alam sa bali mo titurturungan na ay diyan mo haan kakabsat. Kinamanagparagor ni Apo Diyos, gaburan na ti kinakapsot tayo. Tigi grasya ni Apo Diyos, gaburan na uray ti kinamanagbasol tayo.
Nga masapol ang tumulong tayo. Masapol ang at the participation tayo. Alam ay daydayaw ni Apo Diyos. I-check tayo di puso tayo. I-check tayo di jay kaunggan tayo. No kas ano tayo magmismisyon iti simbahan ni Kristo. Sika simbahan ka. Among ibaga nga simbahan laang ni Apo Pati ken dagiti kakadwanahan. Sika simbahan ka. Napabilad ka. Kararag sa pasan. Iti dayjut tiyempo, ti panangpaspasungat tayo ti yaay ni Apo tayo Jesucristo. Kumamang tayo ken kuana. Tapno iti ipaay na ti ornos ken kapya. Kadagiti amin a nasyon ken puli. Iti si Papa kong baba aposo kuna tayo. Apo Jesus, agtaen ka kada kami. Para ken Santo Papa, dagiti obispo ken papadi, tapno agtultuloy ti panangipaay da iti na espirituan at taraon, kadagiti amin na tattao, iti kasta pada da amay turong iti nailangitan a padaya. Kumararag tayo. Para kadagiti amin no opisyales iti gobyerno, tapno ikagumaan da nga itrabaho ti kapya kental na iti kasta tumaot ti nasaya at paghimo apakairang rugyan iti pagarian ti Diyos. Kumararag tayo. Para kadagiti amin na nagannak, tapno siya anos kin siya ayat nga isuro da dagiti anak da itinalinteg ken natakneng a panagbiag babaen kadagiti nasaya at apatigmaan ken pagtuladan da. Kumararag kayo. Para kada tayo amin dito'y anatipon-tipon, tapno itinaldaw panagbiag tayo, iaddatay at ang tuntunin dagiti banbanag, amang iturong kada tayo, iti panakaisalakan. Kumararag tayo iti Apo. Para kadagiti pinmusayen, anang nangruna, dagiti napateg kada tayo, tapno dinggen kumati Apo, dagiti panagikarkararag tayo, iti ang nanayon a panaginanada. Iti sidong, iti ti Apo anamarswa. Kumararag tayo. Agulimag tayo at nagdawagan dagiti bukod tayo kapagyan. Dagiti panggan ti pamilya tayo. Hintay mo di kakararagan dagiti kakabsat tayo adin mawat titulong tayo amay karkararag kadakwada. Kumararag tayo. Apo Jesus, agtaen ka kada kami. O Diyos, agubwayan ti amin nga asikin imbag. Kalikagumam amay salakan dagiti amin at tao. Gapo iti daytoy dawatin mi nga ipaay mo iti tunggal may sa kada kami. Tinaan-anay agrasya. Amang ipablaak as ituturet ti pamati mi ken Kristo. Babaan ti sao ken arami. Dawatin mi dagitoy gapo ken Kristo nga anak mo ken Apo mi.
maayo kuma iti Diyos Ama aman nakabalin amin. Ket may paayo pakidadayawan ken pakaigloriyahan tinagan na ken kastamet kapagimbagan tayo ken ti kadagupan. Apo pasandem kad dagitoy daton ti iglesyam ket ipaay mo tamaikari kami a mataraunan iti nailangitan at tinapay babaen daytoy natan-ok a misteryo ti Eucharistia gapo ken Kristo nga Apo mi. Ti Apo adda kuma kada kayo. Itag-ayo dagita puspusoyo. Agyaman tayo iti Apo a Dios tayo. Pudno una ya may kari gatrumbeng annom mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken diso. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga Ama man nakabalin katag nanayon a Dios gapo ken Kristo nga Apo mi. Isu nga impad ko dagiti amin na propetas sinikog ni Birhen Maria iti manglibinibi nga ayat. Ni Juan Bautista in waragawag na nga asidagti aynan sana impatuldo idi nga addan. Ket timet laeng anak mo ti mangipaay ada kami agraragsak kami amang pasangbay ti misteryo ti innapan nakaipasngay. Tapno masangpetan na kami nga agkarkararag na siriridam ket dagiti pakaitantanukan na ti inkamramrambakan. Anansata makinanggay kami kadagiti anggeles ken arkangeles kadagiti amin nga ehersito ti langit ket ikantami ti imno ti pannakaidaydayaw mo ket kunami adi agsarday. Dawatin mi nga roti paay mo tay Espiritu, amang pasanto kadagitoy adaton tapno pagbalinan, ket paay mo ida kada kami, abagi kandara ni Apo mi a Hesus Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi ayat ti bagina tapno agtutuo nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo ket mangantay amin iti daytoy. Tada ito iti bagi, iso amayawat ko, amay paay kada kayo. Kastamet akalpasan day di panangrabiida nangala iti kalis, nagyaman manenken ka. Sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy. Tadaytoy iti kalis ti dara ti baro ken agnanayon na tulad. Isu ama ibuyat to ama ipaay kada kayo ken kadagiti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbasol. Aramidan yo daytoy apangilaglagit yo kanya. Ti misteryo ti pamati. Inna kami salam.
kay tibiyag, ken ti kalis ti pannakaisalakan, agyaman kam ken kataim paayo mo ama ikari kami, nga dito'y saklang mo, katag serbi kam ken ka. Dawaten mi Apo, tada kami ang makirano ni tibagi kandara ni Kristo, pagkay-kaysarin na kampo mga ti Espiritu Santo. Laglagi pang kat Apo ti Iglesia manaysak na pinisa nga lubungan, kat parayrayong tayat na anadyusan. Laglagi pang met ni Francisco Santo Papa mi, ni Marlo nga Arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pang payapo dagiti kakabsat mi apimumusayan na si inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awaten kan idang iti sidong taramyak mo, apakakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawaten ni Apo tay paay moment takaasim kada kami. Aramidong kumaamay karikam amin iti agnanayon abiyag. Ket makiramod kam to kinenggasatan na Berhen Maria nga ina ti Dios, ninagasat a Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles, ken dagiti amin na sa santos, isuda a nakapudno a nagserbikan kaditoy daga, makikadua kam to kad met kadakwada, a mangitantan o ken mangidaydayo ken kagapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mikenta manakabalin na Ama, ti amin adayo ken gloria iti agnanayon nga awan ti indana. Iti Ama ket walwon iti kararag na insuro ni Apo Jesus kada tayo. Itdan kada siya ayat ti kapiya kadagiti aldaw mi, kat babaen ti panulong takaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng iti basol mailisi kami, ti amin ariribok may kanawa kami, kabayatan ti panangururay mi ti kinagasa tanam namakin mi, ken iti yaay ni Jesucristo anang isalakan kada kami.
Kristo kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti ibatik kada kayo. Kapya naggapukan niya ti kadko kada kayo. Saan ka dagiti basbasol mi ti mingmingang no di kat ti pamati ti iglesyang ket kas mayan nurot iti pagayatam. Ipaay mo kada si aasikan kuha na ti kapya ken panagkaykaysa si kangagbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo. Kapya. Ni Apo Jesus, at ni Cordero ti Diyos, sa mangikat kadagiti basbasol ti lubo, nagasat tayo anayaban, iti daytoy apadayana. Apo diyan may kanino may kakanya, iti may sala na sa
man nakabalin a Diyos, itanta na awat mi tinadyosan na parabor mo, ikaay mo kani kapasgadan na kami ti Espiritu, iti kasta agaranyag kami akas silaw, amang pasungat ken Kristo iti yaay na, gapo ken Apo Meso Kristo, anak mo ken Diyos, isa makipagbiag ken makipagarikan ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nagnanayon nga awan ti inggana. Pagyamanan tayo, dahil kakabsat tayo nga taga-gubursor, na isudatin ang idaulo, dahil tinasantang Anisa, into no rabi iapo, ti simbang gabi tayo, iji barangay dili, dahil tayo haan nga makaumay ti parbangon apo, pakipagara, dahil tayo kapamilya tayo. Ti apo at ako mga kada kayo. Bendisyonan na kayo, ti man nakabalin a Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo, nalpasan din na santon Anisa, intayon iti ayat ken kapya ti Apo.